maszynach. Przed I i II wojną światową maszyny są wykonane z bardzo dobrej jakościowo stali. Maszyny mają serce i w zależności od rozwiązań technicznych jest tak zwana łódka, czyli maszyna łódkowa. Łódka, która znajduje się tutaj, jest to takie urządzenie, w środku jest szpuleczka z nićmi i ona chodzi ruchem posuwisto-zwrotnym. Są również maszyny tak zwane czułenkowe. Jest czułenko, tak wygląda czułenko, ona chodzi łukiem, takim półłukiem. Oprócz tego mamy maszyny tak zwane kaczkowe. Kaczka, wynaleziono szpulkę i wykonano kaczkę. Po tym były maszyny produkowane tak zwane pierścieniowe. Na bębenek, pierścień, wkładał się tutaj szpuleczkę i to była maszyna pierścieniowa. Nowszą maszyną w sensie rozwiązania technicznego jest maszyna czułenkowa i taką właśnie mam na stole. Jest to lepsze rozwiązanie techniczne, a maszyna jest mniej awaryjna w stosunku do maszyny łódkowej. Czułenko wygląda w ten sposób. Wkłada się tutaj szpuleczkę, ona jest zamknięta, natomiast łódka była otwartą, miała część i wkładało się tutaj łódeczkę. Tak wyglądała łódka, a tak wygląda czułenko. To jest maszyna kaczkowa. Rozwiązanie mechaniczne polega na zastosowaniu tak zwanej kaczki. Tak wygląda kaczka. Otwiera się tutaj takie okienko, wkłada się do środka szpuleczkę, zamyka i wkłada się do środka. A tutaj z kolei mam maszynę pierścieniową i rozwiązanie techniczne tej maszyny jest stosowane w produkcji maszyn do chwili obecnej. Jest to najmniej awaryjna i niezawodna maszyna. Tak wygląda pierścień, czyli popularnie mówiąc bębenek. Tutaj wkładamy.